Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 Oke guys, jadi kali ini saya akan mengunjungi lagi salah satu air terjun yang terletak di dalam hutan. Dan seperti apa air terjun itu akan kita kunjungin hari ini juga. Oke, seperti apa perjalanan saya hari ini, tetap ikutin terus, oke? Jadi oke guys, saya akan berjalan kaki. Kebetulan jalan yang saya lewati itu adalah jalannya tanjakan, tapi tidak apa-apa bagi saya. Tapi seperti apa jalannya akan saya coba lewatin jalannya, oke? Oke guys, jadi jalan saya kali ini cukup menanjak, jadi saya agak sedikit berkeringat. Tetapi di sini saya tidak menyerah, akan saya tetap jalan terus sampai ke air terjun tersebut. Oke, gimana perjalanan ke selanjutnya, tetap ikutin terus perjalanan saya. Oke. Dishes are waiting, the floor needs a sweep. But with this energy, I'll take a leap. Chopping and stirring, the rhythm is sweet. In this cozy kitchen, life feels complete. Let's start the day, smile is so wide. With the warmth Oke guys, jadi di sini sekarang sudah mau turun hujan, jadi sekarang saya harus buru-buru sampai ke air terjunnya. Dan katanya itu ada di air terjun itu ada salah satu rumah kosong yang bisa dibuat untuk berteduh di situ. Kenapa saya harus berjalan cepat-cepat agar bisa sampai di pondok tersebut atau rumah tersebut. Siapa tahu rumah itu emang beneran ada. Oke, kita jalan lagi. The day is unfolding, let's make it bright. With morning light, everything feels right. Let's start the day with a smile so wide. With the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow. Oke guys, jadi seperti ini kondisi jalan yang saya lewati. Let's start the day Tanjakannya tidak lumayan with a smile tajam. so wide. With the warmth of the sun. Oke guys, jadi sekarang saya sudah dekat dengan air terjunnya yang ada di belakang saya ini. Namun sementara itu saya akan mencari rumah kosongnya untuk saya berteduh dulu, sekalian
menunggu hujannya. Siapa tahu hujannya turunnya sampai di sini. Kebetulan hujannya di belakang gunung guys, di atas gunung guys. Dan saya takutnya itu banjirnya dari atas sana. Saya tidak tahu. Semoga tidak terjadi apa-apa, tidak terjadi banjir ya guys. Oke, sekarang kita akan mencari rumahnya dulu, rumah kosongnya dulu. Oke. Oke guys, jadi sekarang ini saya sudah ketemu dengan rumah kosongnya. Dan ternyata rumah kosong itu dekat sekali dengan air terjun bersampingan. Dan akan saya cari tempat untuk beristirahat dulu. Oke guys, jadi seperti inilah rumah yang di dekat air terjun. Jadi buat kawan-kawan yang ingin berkunjung ke sini, bisa boleh nginap di sini. Jadi seperti ini suasana yang ada di sini. Di bawah situ ada air terjunnya yang akan saya kunjungi nanti. Namun sementara itu saya akan beristirahat dulu sejenak di sini. Oke guys, jadi di sini saya akan beristirahat di sini saja. Dan biar nggak lama-lama, saya akan istirahat sekitar 5 menit dan kita akan menuju ke air terjunnya itu seperti apa keindahan di luar sana. Oke guys, jadi sekarang saya akan turun ke bawah dan kita akan melihat seperti apa kondisi di luar sana. Oke. Jadi jalan menuju untuk ke bawah sana itu jalannya itu sangat tajam banget. Jadi harus berhati-hati karena jalannya agak sedikit licin juga. Oke guys, jadi seperti ini suasana air terjunnya. Harinya sangat deras sekali. Oke guys, sekarang saya sudah sampai di air terjunnya dan perjalanan yang sangat luar biasa. Akhirnya saya sampai juga di air terjunnya. Tapi di sini guys, saya tidak memilih untuk mandi ya, karena air terjunnya itu cukup deras banget dan batunya juga licin guys. Tapi di sini saya menikmati banget suasana yang penuh dengan kedamaian. Oke. Oke guys, jadi buat warga Kalimantan, kalian wajib harus berkunjung di tempat sini. Karena di tempat sini itu serasa ada surga terkecil yang sangat tersembunyi di sini guys. Walaupun air terjunnya cuma beberapa meter, tetapi airnya itu sangat deras sekali. Dan ini tempat cocok banget buat kalian yang berlibur ke sini. Suasananya itu sangat sejuk sekali. Jadi ini sudah jamin 100%. Yakin pasti nyaman banget di tempat seperti ini. Suasana anginnya sangat kerasa sekali, sejuk sekali.
sudah sangat seperti surga yang tersembunyi di tengah-tengah hutan.